Píanuleikari. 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 Pól. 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 Vera. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Tannlæknir. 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 Hlaupari. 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 Endurvinna. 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 Bara. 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 Krakki. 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 Passa. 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 Píanuleikari. Píanuleikari. Pól. Pól. Vera. Vera. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Tannlæknir. Tannlæknir. Hlaupari. Hlaupari. Endurvinna. Endurvinna. Bara. Bara. Krakki. Krakki. Passa. Passa. Bardagamaður. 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 Fest. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Hunang. Hunang. Hunang.
Hunang. Ofbeldi. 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 Kallkyns. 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 Fullur. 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 Tungl. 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 Villtur. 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 Neitt. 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 Bardagamaður. Bardagamaður. Fest. Fest. Slaka á. Slaka á. Hunang. Hunang. Ofbeldi. Ofbeldi. Kallkyns. Kallkyns. Fullur. Fullur. Tungl. Tungl. Villtur. Villtur. Neitt. Neitt. Heilbrigt. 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 Aún. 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 Bardagi. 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 Gerast. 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 Plast. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Örugt. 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 Mála. Mála.
Mála. Mála. Nótt. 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 Náttúran. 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 Heilbrigt. Heilbrigt. Án. Án. Bardagi. Bardagi. Gerast. Gerast. Plast. Plast. Í burtu. Í burtu. Örugt. Örugt. Mála. Mála. Nótt. Nótt. Náttúran. Náttúran. Leikari. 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 Heppni. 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 Kasta. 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 Þörf. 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 Þú. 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 Fæða. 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 Dæmi. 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 Gleyma. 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 Vinnur. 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 Nýtt. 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 Leikari. Leikari. Heppni. Heppni. Kasta.
Kasta. Þörf. Þörf. Þú. Þú. Fæða. Fæða. Dæmi. Dæmi. Gleyma. Gleyma. Vinnur. Vinnur. Nýtt. Nýtt. Veður. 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 Hreinsa. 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 Happen. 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 Hlýða. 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 Einmana. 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 Heil. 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 Málið. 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 Fættur. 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 Stoltur. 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 Sólríka. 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 Veður. Veður. Hreinsa. Hreinsa. Heppin. Heppin. Hlýða. Hlýða. Einmana. Einmana. Heil. Heil. Málið. Málið. Fættur. Fættur. Stoltur. Stoltur. Sólríka. Sólríka.
Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hratt. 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 Spurning. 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 Efni. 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 Ég. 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 Hiti. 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 Hægur. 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 Einfalt. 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 Munur. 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 Staður. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Hratt. Hratt. Spurning. Spurning. Efni. Efni. Ég. Ég. Hiti. Hiti. Hægur. Hægur. Einfalt. Einfalt. Munur. Munur. Staður. Staður. Hringur. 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 Sjálfboðaliði. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Umdæmi. Umdæmi. Umdæmi.
Umdæmi. Snofi. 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 Ferðast. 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 Ský. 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 Samskipti. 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 Himinn. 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 Hringur. Hringur. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Nú þegar. Nú þegar. Umdæmi. Umdæmi. Snofi. Snofi. Ferðast. Ferðast. Ský. Ský. Ták. Ták. Samskipti. Samskipti. Himinn. Himinn. Forrit. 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 Búðareigandi. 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 Eðli. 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 Upp. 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 Verða. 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 Banani. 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 Staðreynd. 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 Miði. Miði.
Miði. Miði. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Uppáhalds. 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 Forrit. Forrit. Búðareigandi. Búðareigandi. Eðli. Eðli. Upp. Upp. Verða. Verða. Banani. Banani. Staðreynd. Staðreynd. Miði. Miði. Flýttu þér. Flýttu þér. Uppáhalds. Uppáhalds. Listamaður. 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 Asju. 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 Uppgötva. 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 Röð. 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 Stærð. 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 Blokk. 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 Era. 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 Vinsæll. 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 Stundum. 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 Leita. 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 Listamaður. Listamaður. Asju. Asju. Uppgötva.
Uppgötva. Röð. Röð. Stærð. Stærð. Blokk. Blokk. Eyra. Eyra. Vinsæll. Vinsæll. Stundum. Stundum. Leita. Leita. Tengja. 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 Garður. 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 Fötu. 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 Beint. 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 Póstkort. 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 Hestur. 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 Fáir. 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 Vísindamaður. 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 Leikfang. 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 Kona. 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 Tengja. Tengja. Garður. Garður. Fötu. Fötu. Beint. Beint. Póstkort. Póstkort. Hestur. Hestur. Fáir. Fáir. Vísindamaður. Vísindamaður. Leikfang. Leikfang. Kona. Kona.
Framan. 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 Rannsók. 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 Undarlegt. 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 Erfitt. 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 Veltu. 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 Heiðarlegur. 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 Stór. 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 Lexia. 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 Rigningarlegt. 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 Vægt. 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 Framan. Framan. Rannsók. Rannsók. Undarlegt. Undarlegt. Erfitt. Erfitt. Veltu. Veltu. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Stór. Stór. Lexía. Lexía. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Vægt. Vægt. Tígristýr. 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 Flytja. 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 Engill. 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 Ljóð. Ljóð. Ljóð.
Ljós. Berg. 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 Steikja. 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 Vondur. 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 Dagatal. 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 Borg. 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 Gröf. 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 Tígristýr. Tígristýr. Flytja. Flytja. Engill. Engill. Ljóð. Ljóð. Berg. Berg. Steikja. Steikja. Vondur. Vondur. Dagatal. Dagatal. Borg. Borg. Gröf. Gröf. Lána. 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 Frí. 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 Fein. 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 Húsbóndi. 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 Fátækur. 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 Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Kaup sýslumaður. Veiði. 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 Skoðunarferðir. Skoðunarferðir.
Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Þjótt. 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 Kaka. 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 Lána. Lána. Frí. Frí. Þein. Þein. Húsbóndi. Húsbóndi. Fátækur. Fátækur. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Veiði. Veiði. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Þjótt. Þjótt. Kaka. Kaka. Drykkur. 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 Klassískur. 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 Elda. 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 Láta. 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 Hrista. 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 Sem. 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 Ita. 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 Sjónauki. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Kalt. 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 Drykkur. Drykkur. Klassískur. Klassískur. Elda.
Elda. Láta. Láta. Hrista. Hrista. Sem. Sem. Ita. Ita. Sjónauki. Sjónauki. Finna upp. Finna upp. Kalt. Kalt. Þoka. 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 Súpa. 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 Klippingu. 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 Grípa. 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 Finnst. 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 Halló. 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 Snjókarl. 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 Björt. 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 Hvernig. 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 Bókasafn. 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 Þoka. Þoka. Súpa. Súpa. Klippingu. Klippingu. Grípa. Grípa. Finnst. Finnst. Halló. Halló. Snjókarl. Snjókarl. Björt. Björt. Hvernig. Hvernig. Bókasafn. Bókasafn.
Afsökun. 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 Leiðtogi. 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 Nafn. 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 Hérna. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Gott. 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 Kvísla. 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 Dreki. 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 Skæri. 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 Velkomin. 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 Afsökun. Afsökun. Leiðtogi. Leiðtogi. Nafn. Nafn. Hérna. Hérna. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Gott. Gott. Kvísla. Kvísla. Dreki. Dreki. Skæri. Skæri. Velkomin. Velkomin. Lá. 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 Þurrt. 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 Sapp. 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 Umhverfi. Umhverfi. Umhverfi.
Umhverfi. Atburður. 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 Brútt. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Fara. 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 Brenna. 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 Jörð. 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 Lá. Lá. Þurrt. Þurrt. Sapp. Sapp. Umhverfi. Umhverfi. Atburður. Atburður. Brútt. Brútt. Í gegnum. Í gegnum. Fara. Fara. Brenna. Brenna. Jörð. Jörð. Reykur. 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 Ódýr. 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 Horn. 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 Teiknimynd. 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 Ökumaður. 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 Hlusta. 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 Dropi. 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 Fella. Fella.
Fella. Fella. Fjarverandi. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Reykur. Reykur. Ódýr. Ódýr. Horn. Horn. Teiknimynd. Teiknimynd. Ökumaður. Ökumaður. Hlusta. Hlusta. Dropi. Dropi. Fella. Fella. Fjarverandi. Fjarverandi. Á meðan. Á meðan. Borð. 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 Skilaboð. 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 Leiklist. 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 Bygging. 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 Koma. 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 Hundur. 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 Góður. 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 Stað. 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 Breyting. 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 Skordýr. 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 Borð. Borð. Skilaboð. Skilaboð. Leiklist.
Leiklist. Bygging. Bygging. Koma. Koma. Hundur. Hundur. Góður. Góður. Stað. Stað. Breyting. Breyting. Skordýr. Skordýr. Miða. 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 Próf. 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 Rúm. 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 Rafmaks. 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 Hressa. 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 Meðan. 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 Annar. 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 Forseti. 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 Trúa. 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 Aftur. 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 Miða. Miða. Próf. Próf. Rúm. Rúm. Rafmaks. Rafmaks. Hressa. Hressa. Meðan. Meðan. Annar. Annar. Forseti. Forseti. Trúa. Trúa. Aftur. Aftur.
Bróðir. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Umönnun. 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 Þóku. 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 Blæs. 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 Verslun. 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 Stuttermabolur. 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 Framundan. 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 Fyrir. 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 Flugdreka. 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 Bróðir. Bróðir. Vegna þess að. Vegna þess að. Umönnun. Umönnun. Þóku. Þóku. Blæs. Blæs. Verslun. Verslun. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Framundan. Framundan. Fyrir. Fyrir. Flugdreka. Flugdreka. Eia. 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 Heira. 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 Flugvél. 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 Æðislegt. Æðislegt. Æðislegt.
Æðislegt. Forritari. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Planta. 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 Hætt. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Leyndarmál. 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 Eyja. Eyja. Heyra. Heyra. Flugvél. Flugvél. Æðislegt. Æðislegt. Forritari. Forritari. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Planta. Planta. Hætt. Hætt. Benda til. Benda til. Leyndarmál. Leyndarmál. Sólskin. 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 Engin. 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 Skýjað. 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 Tapa. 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 Móðir. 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 Hitastig. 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 Snjór. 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 Töflu. Töflu.
Töfl. Töfl. Kynna. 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 Fast. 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 Solskin. Solskin. Engin. Engin. Skýjað. Skýjað. Tapa. Tapa. Móðir. Móðir. Hitastig. Hitastig. Snjór. Snjór. Töflu. Töflu. Kynna. Kynna. Fast. Fast. Vegabréf. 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 Vegur. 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 Bolti. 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 Rúta. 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 Reikistjarna. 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 Rafræn. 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 Hlátur. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Guð. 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 Prósent. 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 Vegabréf. Vegabréf. Vegur. Vegur. Bolti.
Bolti. Rúta. Rúta. Reikistjarna. Reikistjarna. Rafræn. Rafræn. Hlátur. Hlátur. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Guð. Guð. Prósent. Prósent. Duglegir. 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 Ennþá. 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 Skaða. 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 Frægur. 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 Klúpurinn. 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 Sett. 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 Vekkur. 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 Hjálm. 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 Drottning. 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 Frá. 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 Duglegir. Duglegir. Ennþá. Ennþá. Skaða. Skaða. Frægur. Frægur. Klúpurinn. Klúpurinn. Sett. Sett. Vekkur. Vekkur. Hjálm. Hjálm. Drottning. Drottning. Frá. Frá.
Smellur. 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 Sína. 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 Leika. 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 Langt. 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 Muna. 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 Erlendum. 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 Ásamt. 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 Leið. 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 Höfuðborg. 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 Máltíð. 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 Smellur. Smellur. Sína. Sína. Leika. Leika. Langt. Langt. Muna. Muna. Erlendum. Erlendum. Ásamt. Ásamt. Leið. Leið. Höfuðborg. Höfuðborg. Máltíð. Máltíð. Dýrst. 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 Hált. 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 Sögulega. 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 Mjúkt. Mjúkt. Mjúkt.
Mjúkt. Sjón. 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 Venjulega. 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 Hjarta. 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 Vel. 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 Sammála. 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 Dýrst. Dýrst. Hált. Hált. Sögulega. Sögulega. Mjúkt. Mjúkt. Sjón. Sjón. Venjulega. Venjulega. Hjarta. Hjarta. Vel. Vel. Sammála. Sammála. Sjá. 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 Kort. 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 Hoppa. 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 Sifjaður. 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 Veikur. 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 Þjónusta. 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 Ljós. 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 Herra. Herra.
Herra. Herra. Senta. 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 Menka. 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 Sjá. Sjá. Kort. Kort. Hoppa. Hoppa. Sifjaður. Sifjaður. Veikur. Veikur. Þjónusta. Þjónusta. Ljós. Ljós. Herra. Herra. Senda. Senda. Menga. Menga. Sérstakt. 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 Hala. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Réttgirningur. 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 Halda. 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 Och. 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 Eldur. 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 Fortíð. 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 Clark. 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 Ferð. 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 Sérstakt. Sérstakt. Hala. Hala. Hér að framan.
Hér að framan. Réttgirningur. Réttgirningur. Halda. Halda. Og eldur fortíð klerk ferð öryggi peninga peninga miðja Heilsa Virkni Ráðlerkja Ráðlerkja Gráta Myrkur Gott Selja Öryggi Peninga Miðja Heilsa Virkni Ráðlerkja Gráta Myrkur Gott Selja
Þrettón. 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 Hæ. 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 Allir. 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 Niður. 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 Banka. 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 Stemma. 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 Ráðgáta. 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 Síðan. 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 Úti. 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 Þrettón. Þrettón. Hæ. Hæ. Allir. Allir. Niður. Niður. Banka. Banka. Dýr. Dýr. Stemma. Stemma. Ráðgáta. Ráðgáta. Síðan. Síðan. Úti. Úti. Smáralind. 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 Skál. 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 Leikstjóri. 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 Markaður. Markaður. Markaður.
Markaður. Fótur. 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 Tré. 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 Ná. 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 Eiga. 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 Fljótur. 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 Hlið. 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 Smáralind. Smáralind. Skál. Skál. Leikstjóri. Leikstjóri. Markaður. Markaður. Fótur. Fótur. Tré. Tré. Ná. Ná. Eiga. Eiga. Fljótur. Fljótur. Hlið. Hlið. Skýstla. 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 Fyndið. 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 Viðskipti. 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 Yndislegt. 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 Athuga. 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 Fljóta. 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 Sterkur. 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 Líka. Líka.
Líka. Líka. Bekknum. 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 Vista. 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 Skýstla. Skýstla. Fyndið. Fyndið. Viðskipti. Viðskipti. Yndislegt. Yndislegt. Athuga. Athuga. Fljóta. Fljóta. Sterkur. Sterkur. Líka. Líka. Bekknum. Bekknum. Vista. Vista. Skrifstofa. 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 Setja. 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 Hugrakkur. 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 Virðingu. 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 Sápu. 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 Alvöru. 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 Eigandi. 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 Verkfræðingur. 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 Blár. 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 Sapna. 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 Skrifstofa. Skrifstofa. Setja. Setja. Hugrakkur.
Hugrakkur. Virðingu. Virðingu. Sápu. Sápu. Alvöru. Alvöru. Eigandi. Eigandi. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Blár. Blár. Safna. Safna. Hækkaði. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Járnbraut. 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 Til. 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 Morgun. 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 Gult. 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 Takk. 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 Annar. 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 Umferð. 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 Bjóða. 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 Hækkaði. Hækkaði. Draga frá. Draga frá. Járnbraut. Járnbraut. Til. Til. Morgun. Morgun. Gult. Gult. Takk. Takk. Annar. Annar. Umferð. Umferð. Bjóða. Bjóða.
Upplýsingar. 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 Virðast. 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 Hringrás. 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 Kirkja. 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 Benda. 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 Hava. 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 Ríkur. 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 Markmið. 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 Ökutæki. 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 Ungfrú. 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 Upplýsingar. Upplýsingar. Virðast. Virðast. Hringrás. Hringrás. Kirkja. Kirkja. Benda. Benda. Hafa. Hafa. Ríkur. Ríkur. Markmið. Markmið. Ökutæki. Ökutæki. Ungfrú. Ungfrú. Kjóll. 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 Betla. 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 Lif. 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 Hermaður. Hermaður. Hermaður.
Hermaður. Byggja. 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 Merki. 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 Flugmaður. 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 Hávaði. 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 Hrísgrjón. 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 Hættulegt. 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 Kjóll. Kjóll. Betla. Betla. Lif. Lif. Hermaður. Hermaður. Byggja. Byggja. Merki. Merki. Flugmaður. Flugmaður. Hávaði. Hávaði. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hættulegt. Hættulegt. Skoðun. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Borga. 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 Ástæða. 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 Klárt. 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 Vara. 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 Vinstri. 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 Lifun. Lifun.
Leven. Leven. Saman. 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 Mistakast. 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 Skoðun. Skoðun. Í kvöld. Í kvöld. Borga. Borga. Ástæða. Ástæða. Klárt. Klárt. Vara. Vara. Vinstri. Vinstri. Lifun. Lifun. Saman. Saman. Mistakast. Mistakast. Framtíð. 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 Skíði. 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 Kalkútt. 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 Bith. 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 Mikilvægt. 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 Hvítur. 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 Vísindi. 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 Ótrúlegt. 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 Lögfræðingur. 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 Snjallt. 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 Framtíð. Framtíð. Skíði. Skíði. Kalkútt.
Kalkut. Bith. Bith. Mikilvægt. Mikilvægt. Hvítur. Hvítur. Vísindi. Vísindi. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Snjallt. Snjallt.